Kapanda sizi doyurêrlar iki gündä, gaz parasız, su parasız, ama o kapan. Hepsi isteer çıkmaa oradan. Ne yazık ki, ani sän doorusun. Ne fayda var gagauz dilindän? Jurnalistsin, poetsin, hem gagauz dili pek sevän bir insansın. Biz anamızı ayırmêêrız. İslää mi insan o, prost mu? Ver onnara üç argument, neçin lääzım bilmää gagauz dilini. Dünnenin olsa en küçük dili, en lääzımsız bir dil, ama o genä bizim dilimiz. Hepsi fenalıkların hem günahların kökü paraya sevgi. Birkaç yıl geeri Braziliyadan bir gagauz bana Feysbukta danıştı. Ama o gitmiş türk kurslarına, Braziliyada türk kurslarına. Kendi halk dilini üürenmää. Ama bizdä bir problema var. Ne, bizdä yok sevgi. Bizim bu devlettä yok sevgi. Alla, seläm. Seläm. Adın Alla, soyadın Büük. Alla Büük. Türklär söleer, Allah büyüktür. Alla da büük. Jurnalistsin, poetsin, hem gagauz dili pek sevän bir insansın. Soruş. Sän taa yaşamanın taa büük parçasını gagauzça yapêrsın. Programalar, statyalar, gagauz dilini, sora poetların predsedateliydin sän toplantısının. Te şindiki analara, bobalara hem gençlerä sän ne var söläyäsin, ne fayda var gagauz dilindän? Ne fayda var gagauz dilindän? Neçin onu lääzım bilmää? Ne o sa verecek? Bän geeri isteerim sormaa ölä bir soruş. Neçin lääzım olsun fayda dildän? O dil. Onca bizim anamız, bobamız, bizä var fayda mı onlardan? Biz aarêêrız fayda mı? Biz aaramêêrız ondan fayda. Çünkü o bizim. Biz, eer Allahtan kaldıysaydı duumaa bu devlettä, bu toprakta, bu dindä, bu dillän konuşmaa, biz lääzım o Allahın izinini getirelim bitkiyä kadar. Eer bölä kaldıysaydı, eer bölä çeketmedän olduysaydı, o bizim davamız bütün yaşamamıza. Biz diil lääzım aarayalım kendimizä, ne fayda var. Bendän ne fayda var bu cümleyä, sendän ne fayda var bu cümleyä. Biz hepsimiz yapêrız onu, ne bizim üreemiz isteer. Biz aaramêêrız fayda getirelim. Biz yapêrız, çünkü biz isteeriz onu yapmaa. Dil dä o nicä bir ana. Biz anamızı ayırmêêrız. İslää mi insan o, prost mu, beener mi bizi, beenmeer mi, ama o bizim anamız. Nasıl da olmasa, dünnenin en prost insanı olsun, o genä bizim anamız kalacek. Bizim dä dil ölä. Dünnenin olsa en küçük dili, en lääzımsız bir dil, ama o genä bizim dilimiz. O dil, angısını biz lääzım verelim ana uşaklarımıza. Çünkü bizä onu verdi anamız, bobamız. Bän sanêrım, ani burada lääzım olsun en büük maana bu soruşta. Aaramamaa faydayı. Faydayı aarasaydık, çok zor erlerä etişecez. Maalesef dil problemasında. Çünkü bizim analar, bobalar hep aarêrlar fayda. Nereyi benim uşaam gidecek? Ne yapacek o dillän bizim uşak? Ne kazanacek bu dildän sora? Neredä o işleyecek bu dillän? Dildän kapitalizma yapmaa diil lääzım. Diil lääzım hiç. Bän 37 yaşıma etiştim. Bän bin kerä annadım o işi. Ani bän pek şanslıyım, ani bilerim gagauz dilini. Çünkü Greţiyadaydım, benim dilim bana yardım etti. Germaniyadaydım, benim dilim bana yardım etti, çünkü orada çok türk var. Rumuniyadaydım, Buharestta bir proektta. Bana dil yardım etti, çünkü açan lääzım oldu bişey aaramaa grupaylan imää, bän buldum bir türk kafesini, da orada onnara yardım ettim bulmaa ucunu. Tatarstana gittim dilin yardımınnan, Kazahstana gittim, Kirgiziyaya gittim, Türkiyeyä gittim. Hep sade dilin yardımınnan. Taa ne fayda biz görelim bu dildän? Ne kadar taa lääzım bizä yaşamak versin ölä olaylar, ani herzaman göstersin, ii ki biz gagauzuz, ii ki biz gagauz dilini bileriz. Dooru. Bu bir meraklı ideya, zerä ilktän fayda aaramaa diil lääzım, ilktän lääzım sevmää. Açan seversin halizdän, sora faydası da olacek. Demäk, anayı, bobayı seversin, zerä onnar ana-boba. Ama onnardan büük fayda da var sana. Onnar seni yaşamak verdi, doyurdu, üüretti, büüttü, korudu. Binnärcä, binnärcä dollar senin yaşamana, büütmää deyni senin harca. Var fayda, ekonomika faydası var anamdan bu bundan. Ama bän buna bakmêêrım, zerä sevgi taa büük. Dooru. Te burada problema. Biz başlarsak sölemää, analar, te beni şkollara teklif ederlär gagauz dili uroklarına, родительский собраниелere. Te, İlya, sän gagauzça yapêrsın, gözäl lafedersin. Annat analara, bobalara, ver onnara üç argument, neçin lääzım bilmää gagauz dilini. Sansın bän reklama yapacam, sansın satêrım gagauz dilini. Üürenin gagauz dilini. Türk dünnäsinnän baalantı olacek, bilmeerim ne olacek. Ama ölä uura koydular. Çünkü bu dili. Artık vopros, soruş diil dooru koyulu, bana kalsa. Bütün yaşam boyunca hep arêêrız nedänsä fayda. Biz arêêrız dostlarımızdan fayda, hep arêêrız fayda. Devlettän. Ama bizdä bir problema var. Ne, bizdä yok sevgi. Bizim bu devlettä yok sevgi. Diil sade dildä. Devlettä yok. Var mı, göster bana okulda bir patriotik bir urok olsun. Yani ilk gün, sentябрин ilk gündä bir urok yılda mı olêr? Şindi biz yaşêêrız bölä bir kapitalizm dünnäsindä. Da hepsi, herbir soruşu, herbir bilgiyi deneer paraylan baalamaa. Hepsi isteer kazanmaa, kazanmaa, bana gelsin taa çok para. Bibliyada var ölä bir er. Apostol Pavel yazêr: «Корень всех зол есть сребролюбие». Hepsi fenalıkların hem günahların kökü paraya sevgi. O bütün dünnedä, hepsi kulturalarda, hepsi zamannarda öläydi. Şindi biz göreriz bu prinţip, ani sade para ardına kaçarak bitecek hepsi. Kalmayacek hiçbir şeycik. Te bän üürederim inglizçä dili. Da baştan üürenärdim anglizçä, taa kurslarda, sora kendim. Da düşünärdim, ani te o bana lääzım olacek. Neredänsä gitmää, işlemää, kazanmaa, turizm, te bu motivlän üürenärdim. Te nicä hepsi şindi. Business English. Da zor gidärdi. Hadi kendini zorladêrsın. Sora oldu bir moment, açan bän sesledim birkaç Angliyadan, Amerikan grupaları. Başladım poetleri sevmää, Bayronı, Walt Whitmanı inglizçä, originalda. Da duydum bu dilin gözelliini, onun zenginniini, kulturasını, atmosferasını. Da o zaman bana başladı interes olmaa onu üürenmää. Bän artık düşünmärdim onun geliri için, parası için. Bana o meraklıydı. Sevdim onu. Ondan sora şindi üürederim, o dilin yardımınnan kazanêrım da. Ama o sora geler. İlk öncä sevgi oldu, o da ilin gelecek. Sevdiktän sora iş dä gider ilin. İş dä gider. Sän bana sordun bir soruş ilerdä, nasıl o sevgiyi bän o uşaklara verdim. Bän ilk lafımdan çekettim gagauz dilindä sevgiyi göstermää. Deyelim, benim şekerim, benim tatlı çocuum, benim sevgili oolum, benim gözäl kızım, benim tavşamım. O kadar çok laf var, sevgi lafı bizim dilimizdä. Ani bizä diil lääzım başka dildän aramaa мой зайчик, моё солнышко. Diil. Benim güneşim, nedän sölämeyecäm benim canım benim. Bän hep çocuuma dedim, sän benim şurup şekerim. O kadar severdi, açan bän ona dedim, sän benim şurup şekerim, o bölä iki büük göz bana açardı. Çünkü o energiyayı duyêr. Ona o kadar meraklı laf diil, ne kadar o duyêr bu vibraţiyaları, bu dalgaları, angısını sän bütün ürektän sölärkän o duyguyu söleer. Buradan başlêêr sevgi. İnsan braalarak ana dilindän, var nicä demää, hep o, ani o braalêêr kendi anasından. Dooru. Bu ideyayı taa da radikal yaparsaydım. Bän beenerim ölä yapmaa. Almaa bir ideya, düşünmää da taa bitkiyädän onu getirmää da koymaa hepsi ölä. Biz artık etiştik o duruma, neredä lääzım radikal fikirlär. Bir suuk duş gibi. Da ne sän var nicä söläsin gagauz dilin öldürücülerinä? Ani vazgeçsinnär. Vazgeçsinnär bu iştän. Çünkü bu yaşamakta hepsi bumerang. Geler o gün, açan sän annêêrsın, keşke, keşke bän uşaamı üüretseydim, keşke versäydim ona taa bir kolaylık bu dünnedä, burada fayda, bulmaa kendi erini. Keşke vakıdında, çünkü büünkü gündä bän çok analardan işiderim, ani keşke bän uşaamnan lafetseydim. Ama geç. Vakıdı kaçırdın mı? Te o bitki trenin vagonu gibi gittiyseydi, sän ona etişmeyecän. Vazgeçsinnär bu iştän. Hem dä bir dä konsunnar aynaya karşı da sorsunnar, kim onnar? Kim o? Kimim bän? Gagauz mu? Moldovan mı? Rus mu? Mankurt mu? Kimim bän? Eer bän kendimä gagauz derseydim, ozaman beni ne ayırêr başka halktan? Ne benim özelliim? Nedän bän susarkana belliyim, ani bän gagauz? Belli diilim. Bän susarkana var nicä gagauz da sayılayım, moldovan da sayılayım. Bän susêrım, çünkü benim aazımdan laf çıkmêêr, kimsey bilmeer, kim bän. Ama çekettiynän lafetmää, belli olêr, kimsin sän. Eer sän gagauzsaydın, sän gagauzça bilecän. Ama diilseydin, bilmäseydin gagauz dilini, ozaman burada biraz zor kendinä gagauz demää. Biraz lääzım utanmaa bundan. Alla, te sän söledin kimlik için. Kimim bän? Kimlik, идентичность. Te burada en derin soruş burada. Buradan sora dilä dä sevgi, halkına sevgi buradan çıkêr. Te bän bakêrım aynaya, herbir gagauz, kız, çocuk, adam, karı, her sabaa bakêr aynaya, kimi o görer? Te bän görerim, öläyiz biz. İki iş. Türk hem hristian. Biz ki, bizi ne yapêr bizi unikal halk? Dooru. Gagauz, türküz, türk dili, türk hem türk dili, gagauz türk dili, hem hristianız, inan. Bu yapêr, diiliz musulman, hem diiliz rus, ama türküz hem hristianız. Bu yapêr bizi unikal. Da te bän bakarak şindi, bän halizdän türküm, ne yapêr beni türk? Dilim, kulturam, istoriyam. Yoksa dil, türküm artık diilim türk, o biter. Sora bakêrım, bän hristianım mı? Ne o hristianlık? Bibliya okumaa, Allaha inanmaa bütün ürektän, halizdän. Bän hristianım, bän olsaydı ad, adetçä gelän, kulturadan bölä çekili, ama halizdän hiç bilmeerim. Da açan bakêrız, bana kalsa, taa çoyu insan ne türk, ne dä hristian. Ne o, te bu iki temel, ne o, ne bu yok olêr. İkisi dä kayêrlar. Da açan bakêrsın, sän ne hristiansın, ne türksün, ne Allaha inanêrsın, ne canını kurtarêrsın, ne dä halkını seversin. Burada ne? Перепрошивка личности. Saa lääzım başka halklar, başka kaavi büük olan kim, kimin ardına sän gidecän, da o sana verecek maana yaşamana. Te, sän ne deyecän buna? Te, kayılsın, ani türklük hem hristiannık, onnar bizi yapêr unikal. Elbetki, bu tandem bizim unikal bir tarafımız. Birindä yok o dünnedä, sade bizdä. Var, var deyelim, çuvaşlar da deyelim, ona da türk boyu, ona da hristian, ona da kendi unikal tarafları var. Başka halklarda var ölä. Ama burada bir özelliimiz. Ani kendimizi indirmeyelim o kadar aşaa. Biz diiliz taa prost, biz diiliz taa güçsüz, ne kadar başka halklar. Aaramayalım, te sän dedin, ani, elbetki, biz isteeriz, bakêrız başka devletleri, biz dä ölä isteeriz olmaa. Ani великий, могучий русский язык. Kimsey onun hakını imeer. Kimsey, milyonnarca rus var, onnar dilini koruyacek. Dostoyevskiy, Tolstoy, Soljenitsın her zamana kalaceklar. Dooru, onnar hep olacek dünnenin yazıcıları. Ama biz kalmayacez. Biz korarkana başka halkın dilini, biz kendimizi battırêrız. Biz savaşarak başka halkın dilini üzä çıkarmaa, korumaa, çıkmaa mitinglara hem başka, biz kendi dilimizi battırêrız. Dillän dä barabar kendimizi battırêrız. Bizim kalmêêr ne özelliimiz, ne kimliimiz, biz kimseyiz. Elbetki, biz var nesoy olalım hristian da, var nesoy olalım ortodoks da, var, türlü var nicä olalım. Elbetki, din önemli, çünkü din bizä verer nasıl yaşamakta kurallar, angıları bizi tutêr aşaa-yukarı sırada. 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 Brakmêêr bizä olmaa prost insan. Savaşêr bizi götürmää uz yoldan din, dinimiz. Moral tarafı. Da, ama dilimiz, dilimiz, o bizim kimliimiz. Bän okudum Stepan Topalçı kiyat, prezentaţiya oldu. O kiyadı okudum. Da te orada yazılı gagauz halkın organizaţiyası açan. Da 35 yıl geeri, 40 yıl geeri bu Gagauziya ideyası başladı inteligentlarda. Yazıcılar, resimcilär, inteligenţiyada. Da te orada yazêrlar. Slavutskiy, başkası dokladlarında söleerlär, ani te toplanardık aftada birkaç kerä diskussionnıy klub. Da gelärdi oraya taa çoyu inteligentlar, kim te kultura insannarı, onnardan bu ideya çıktı. Ama sora onnar sade lafedärdilär deyni, da yapmardılar bişeycik. Sora vakıt geldi, politika insannarı, menecerlär alsınnar bu estafetayı da yapsın da kursunnar bundan bir politika ideyası halkı götürmää. Da inteligentlar taa çoyu büündän-büün atıldılar bir tarafa, bir köşeyä da cidimä, büündän-büün ölä bir stresta bulunêrlar. Ani te o insannar, kim maanaları kurêr, создают смыслы, vererlär orientir insana, yaşasın, büüsün halk. Onnar te ölä sınık, korkulu, insan lääzım yaşasın. Te para kazanêr, bakêr yaşamasına. Artık taa derin, taa büük bir şeylär pek düşünmeerlär, zerä vakıdında attılar onnarı bir tarafa. Ölä herbir iştä ölä. Romantiklar başlêêr onu, sora onu alêr. İstoriya binnärcän bölä var. Politiklar, kim becerer en iice yapmaa işi. Te bizdä dä her erdä bir türlü bölä. Hepsi revolüţiyalar, ilktän bölä romantizm, gözäl ideyası, sora bir tepä problema başlêêr, cenklär, bilmeerim ne. Şükür Allaha, bizdä kansız bu oldu. Bu Gagauziya bu taraftan bir örnek. Ne yapmaa da çıksın bu strestan halkımız hem inteligentlarımız? Yazıcılar, üüredicilär, poetlar, kultura insannarı. Diil sadece yavaş bir yaşama götürsünnär, para kazandım, evimä gittim, aylemi bakêrım, bırakın beni raada. Ama taa büük bölä bir ideyaylan, ideya onnarı götürsün da halka örnek olsunnar. Hepsi başlêêr baştan. Neydä? Her yukardan insannar, deyelim, başkan, onun insannarı dolayında, halk topluşu. O insannar, kim büünkü gündä götürer bizim avtonomiyamızı, elbetki, onnar götürer büünkü gündä. Onnar politika yaşamasını götürer. Ama onnar da lafetsinnär. Ama kultura yaşamasını onnar götürmeer. Kultura yaşaması inteligentlar, o bir ayırı dünnä gibi. Var nicä kendi yaşamasını götürsün. Dooru, dooru, ama... Başkanı büün ayırdılar, 4 yıl geçti, o yok. A yazıcı bütün yaşamak yaradêr. Artist bütün yaşamak çalêr, o avtoritet bütün halka. Petkoviç, o 10, 20, 30 yıl artık hepsi onu biler, sever, annêêrsın? O taa önemli, ne kadar herbir halk topluşu deputatı, Petkoviç taa önemli, hem taa çok yapêr gagauz dili için. Zerä o çalêr gagauzça, yapêr insan sevsin gagauzça türküleri. Bän bölä düşünerim. Dooru. Ama eer bän yazıcı, ölä mi? Bän yazêrım. Ama yok kim okusun. Annamêêr uşak. Bän kimä yazacam onu? Ne maanada bän yazacam? Kimä deyni, ne ilhamnan, neredän bän o ilhamı alacam? Ani yazmaa o yaratmayı. Kimä deyni bän onu yazacam? Kendimä deyni. Bana o diil, bana da o lääzım. Kendi fikirimi yapraa geçireyim. Ama biz isteeriz, herbir yazıcı isteer onun yaratmalarını okusunnar. Eer onun yaratmaları okunmasaydı, onun avezi kaçırılêr. Eer onun yaratmasını kimsey annamarsaydı türkü çalarak, onun avezi kaçırılêr. Annêêrsınız mı? Şindi burada problema, insan lafetmeer, uşaklar lafetmeer. Kim lääzım olsun örnek? Kim lääzım programmaları kursun ölä, ani uşaklarda olsun sebep gagauz dilini bilmää? Öndercilär. Öndercilär. Sän görersin dili nicä en baş iş, en baş element, ani halk korunsun deyni, yaşasın deyni halk. Bän görerim diil sade dili, ama dili hem moral prinţiplerini, inanı, inanı. İnan da pek önemli. Zerä, bak, sade dil, kultura olduunnan olêr moral krizisi. Te bak, dünnedä çok halklarda, Evropada da, başka erdä dä, çok halklarında dil var, kulturaları var, ama moral krizisi var. Kaybeler insan dünnedä, karışêr kaosa. Hem inanın rolü, bir tarafta, te nicä sän söledin, göstermää ne ii, ne kötü, bizä dooru yoldan götürmää hem dä umut vermää insana, ani var yaşamak o dünnedä, var Allah, ani sever bizi. İnan da başlêêr ayledän. Maalesef büünkü gündä, açan bizim uşaklarımız kapandı içerilerä, açan bizim uşaklarımız kompyuterlerin önündän çıkmêêr, telefon ellerdän düşmeer. Elbetki, bu da genä aylenin davası. İnan da. Çünkü pazar mı, cumertesi günü mü, kaldırmasaydın uşaanı, giidirmäseydin onu, almasaydın, gitmäseydin ondan kliseyä, bişey olmayacek. Bişey olmayacek, uşak gitmeyecek kendisi. Demäk, inan da o iş. Lääzım işleyäsin, fikirini çalıştırasın, Evangeliya okuyasın, kliseyä gidäsin, lafedäsin uşaannan da. Dooru. Kendi kendisinä bişey olmêêr. Bilersin, ikinci termodinamika kanonu. Ani herbir iş kendi kendisinä yok olêr, yufkalaşêr hem daalêr. Te kendi kendisinä dili mi, inanı mı brakasıydın, o biter. Te herbir işä yaşasın deyni bişey, sän lääzım ona energiya veräsin, koyasın, investira, o zaman o yaşayacek. İnanımız da hep ölä halkımızda, bak. Bana kalsa, bizim problema baalı. Ani inan azalêr, dil dä azalêr. Bilä onunnan. Onunnan bilä. Zerä bu işlär bizdä baalı halkımızda. Kultura var taa, bak, adetlär kaldı taa. Esap aldım, ani adetlär taa derin, ne kadar dil. Nedän ölä olêr? Çünkü adet, kultura ne o? Kultura o incä zanaat taa çok. İnsan sever türkü çalmaa, o türkü çalêr. O iş, angısı yapılêr sevgiylän. Çünkü onu beener. O beener resimnemää, o alêr kendi çetkasını, boyasını, tablosunu da çıkêr resimneer. Bän söleyim, adetlär o te... Adetlär dä. Kumatriyalar, nicä gömmää insanı, o da genä, o da genä sevmektän. Çünkü insan beener şennik. İnsan beener toplanmaa, insan beener cümbüş, insan düündän ikinci günü nedän toplanêr kırıntıya? Çünkü orada cümbüşlär olêr, giinerlär, düzünerlär, kaynı kaynatı, türlü adetlär var. Bunnar var, ama dil yok olêr. Neçin? Annêêrsın? Adet kalêr. Çünkü dediim gibi, hepsi baalı sevgiylän. Hepsi çekeder sevgidän. Onu beener. Onda var, onda var nasıl da nostalgiya. Bir şeylär aklısına geler, ani te benim dä küçüklüümdä anam, bobam bölä yapardı. Bir şeylär, bir baalantı geçän zamannan. Bunnar hepsi baalı sevgiylän. Hepsi ne başlêêr sevgidän, hepsinin var gelecää. Kayılım senin, bilersin o masalı, gagauz masalı, türlü halklarda var bu masal, bu istoriyalar, ani bir prinţesa uyarmış, biricii onu uyandıramarmış, da kim onu uyandırdı? Bir çocuk, ani pek onu sevärmiş, öpmüş onu. Da uyanmış. Da uyanmış. Hepsi denämiş onu, ne istetmää, silkmää, bir büük seslän uyandırmaa, hiçbir şey yardım etmeer. Sevgi hem öpüş uyandırdı. Te bizim halka da ver Allah, biz kendi kendimizi sevelim, hem olsun liderlär, ani ölä seveceklär, ani uyanacek halk. Te bak, Napoleon söleer. Te o büük polkovodets, büük general, açan ostrov Elenada artık bitki yılları yaşardı, yazardı kendi dnevniklerindä. Bän yarım dünneyi kazındım, taradım. Bütün Evropayı insan kapladı. Moskvayı da aldı, her yerini kazındım. Tüfeklän, kuvetlän, armiyaylan, askerlerlän. Kuvetlän. Ama var, deer, birisi, kim bütün dünneyi kazandı sevgiylän. Bir tüfeksiz, bir kılıçsız, bir askersiz. Da yazêr, o İisus Hristos. Sevdi insannarı, öldü kruçada onnar için. Afedärdi, yardım edärdi. Sevgi gösterdi, kendisini alçalttı. Allah olarak insan oldu, Allah kalarak bölä Allahın oolu. Da sevdi insannarı, da bu sevgi yaptı ölä, ani insannar istedi onun ardına gitmää. 12 apostol, hem bugünä kadar bizim gagauz halkımız da hristianız, hem başka halklar. Demäk, sevgi diiştirer halkı, hem bütün dünneyi, ama diil kuvet, diil reformalarda. O ii, önemli liderlär olsun, ver Allah, o da olsun. Ama te aşırıdan, ayledän sevgi. Da, bän kayılım sendän, Allah. Sevgisiz bir şey olmayacek. Görersiniz, sevgisizlik neyä getirer? Cenklär. Bakınız, ne olêr dünnedä. Doz-dolay cenklär gider. Belli diil bizimnän dä ne olacek. Da. Hepsi başlêêr sevgisizliktän. Amin. Ama eer insan biri-birinä acısaydı, canı acısaydı, yardım etmäk isteerseydi, eer insan başkasının acısını annêêrsaydı, biz bu uura etişmeyecäydik. Ama artık bu uura etiştik. Onuştan bän sanêrım, ani burada lääzım insan biraz dursun, dediim gibi, sorsun, kimim bän, ne bän büünkü gündä yaptım, neçin bän bu dünneyä geldim, nedän bän bu topraa, bu vakıtta, bu zamanda, bu ayleyä düştüm. Allahtan izin var, ne etseydi. Neçin biz lääzımız Allahın planında. Ve herzaman deerim, açan insannar diiştirerlär dinini ya da bir şey başka, deerim, hristian, musulman olêr ya da başka, ve herzaman deerim, eer Allah isteerse, istärdi, siz olarsınız musulman, o sizi musulman ayleyä verecekti. Bän ölä düşünerim. O benim ölä kendi fikirim, kendi teoriyam. Ama Allah demiş ki, sän burada duasın, bu toprakta, bu erdä. Yaşamaa gider. Elbetki, biz yok nicä deyelim, ani gitmä başka devledä, diiştirmä yaşamanı, çeketmä taa üüsek uurda işlemää, taa çok paralar kazanmaa. Bu normal, bu islää bir iş. Ani insan gider ileri, durmêêr, duruk suda, bilersiniz, iş ileri gitmeer, su lääm aksın. Hepsi dä lääm olsun, zeedä dä olmasın. Çünkü açan çok hızlı akêrsa, çok işlär kaybeler. Nasıl bizdä olêr. Biz lääzım biraz durgunalım, çekedelim genä, çeketmedän da ileri gidelim. Ama bak, bütün dünneyä globalizm prosesleri. Küçük halklar yok olêr, eni halklar olêr. Elon Musk burada Marsa yollêêr kara, nesteleri, şattlları. Sora okudum bir kiyat, bestseller var Librariusta, Yuval Noah Harari, The Brief History of the Humankind. İnsannarın istoriyası, insannıın istoriyası. O yazêr, ani biz artık gireriz başka eraya, post-human era. Ani insan, post-human o demäk, ani IT, insandan sora. Da, insandan sora era, açan AI, artificial intelligence, искусственный интеллект, ani kompyuter tehnologiya olêr artık taa önemli, ne kadar insan, onun dili, kulturası, hiçbir şey. Biz dä bölä proseslerin ortasındayız biz. Bütün dünnä oraya gider dä biz dä burada bir küçük halkçaaz, yok, bän dilciizmi koruyayım. Dooru mu, dooru mu bölä düşünmää? Olsaydı bütün dünnä ilän lääm ileri dooru gitmää, inglizçä mi, rusça mı lafedelim, bir büük halkın dilindä da ileri dooru progreslän bilä gidelim. Ne deyecäm bu ideyaya? Bän sanêrım, ani biz hep o kadar lääm gidelim bir ayakta hepsinnän barabar. Ama unutmayalım, kimiz biz. Elbetki, biz halizdän pek şanslı bir halk. Demäk, robot yanında olsun, sana yardım etsin. Ama sän gagauzça uşaklarınnan da lafet. Olsun. Nedän olmasın? Nedän olmasın? Elbetki, sanêrım, ani Siri hem Alisa bekim gagauzça lafetmeyecek uşaklarımızlan, ama biz lafedelim. Ama ona da çok dildä lafetmeerlär. O kadar. Ondan da kısa seçimi var. Onuştan biz halizdän Gagauziyada pek şanslıyız. Çünkü bizdä var kolaylık dört dil üürenmää. Üüren dä üüren. Üüren dä üüren. Ama bütün halk lingvist diil. Dooru. İnsan istämeer dört üürenmää, isteer bir, iki. Nu, isteersin, istämeersin, ama üürenersin, çünkü programma var. Hep o kadar bir şeylär, bir şeylär kafanda da kalacek. Ama biz büünkü gündä, elbetki, ilerlemäk için biz lääzım modern olalım. Dilimizi modern yapalım. Gösterelim ki, bizim dä dilimiz büünkü gündä o ayledän, angısında milionnarca insan lafeder. Türk dünnäsı. Nedän biz bunu hep unudêrız? Nedän biz bunu hep unudêrız? Türk dünnäsı kaç? 200 milyondan zeedä, dooru mu? Çok. Çok, çok. Çünkü, elbetki, biz yok nicä kolay lafedelim, deyelim, tatarlarlan, kazahlarlan, ondan biraz kıpçak boyu, ondan biraz dili ayırılêr. Ama genä türk dili, temel bir, ama biraz taa zor onnar. Ama bu tarafın, deyelim, türklär, türkmennär, krımtatarlar, tatarlar, Azerbaycan. Azerbaycan. Biz onnarlan kolay, serbest lafederiz. Balkarlar, karaçaylar, Kavkazda. Serbest lafederiz, biznes kurabiliriz, iş götürebiliriz, talmaçsız. Çünkü Çevirdici söz. Aha. Çünkü biz o dili bileriz. Birkaç ta bir şeylär, taa termin üürendin, artık sän serbestsin, sän baalı diilsin. Benim vardı bir üüredicim, uşak başçasını tamam bitirärdi, düşünärdi, acaba angı grupayı versin çocuunu? Bulgar grupasına mı, gagauz grupasına mı? Bän o zaman ona dedim, siz düşünün geleceyi. Diil şindi ne kolay o uşaa. Elbetki, bulgar dilini taa kolay üürenmää, çünkü o rus dilinä benzeer, onu kolay uşaklar alêr da ilerleer. Da. Ama düşün, okuldan sora senin uşaan bekim biznes isteyecek yapmaa. Büünkü gündä tekstil, turizm hem başka taraflar neredä? Türkiyedä. Senin uşaan bilirsä gagauz dilini, birkaç ta kurs geçirseydi, deyelim, kendisinä kadar, ani taa dooru, taa düzgün lafetmää türk dilindä, gagauz dilindä. Onun yolu açık. Sän nedän onun yolunu kesersin? Burada faydaya dönelim. Genä çekederiz baştan. Nedän sän uşaan yolunu kesersin? Sän brakêrsın ona sade bir seçim. Rusiya. Ver ona birkaç variant. Ver ona birkaç. O seçsin. Angı yoldan gidecek, angı tarafa isteyecek gitmää, angı devlettä yaşamaa isteyecek. Büünkü gündä Ukraynada cenk çekettiktän sora çoyu Türkiye seçti. Çoyu oraya geçti. Ödeerlär para türk kurslarına gezip, türk dilini üürenmää. Ödeerlär insana, zerä Türkiyeyä geçtilär yaşamaa. Dooru. Bizdä Allahtan verilince, demäk, dilimiz. Dooru. Ani sän Türkiyedä bir ay duracan da gagauzçadan türkçeyä geçecän te ölä birkaç aftada. Te bu genä fayda için. Sän nedän uşaan yolunu kesersin? Sän nedän ona seçim vermeersin? Kim sana hak verdi uşaan yolunu kesmää, vermemää ona seçim? Kayılım seninnän. Te bän Rusiyada universitettä üürendim. 5 yıl filolog. Orada grupamda bir-iki kişi sade inglizçä bilärdi. Bu kadar. Hepsicii sadecä rusça. Başka dil hiç. Diil sınaşık, zerä büük halklar ölä. Amerikada da hep ölä. Hepsi sadecä inglizçä. Birkaç laf ispanca üürenerlär, Orada yakında çünkü Meksika. Da, o işi. Ama hepsi sade inglizçä, burada da, Rusiyada hepsi sade rusça. Kitayda hepsi sade kitayca biler. Demäk, büük halklarda bölä var da. Benim grupamda kızlar, çocuklar şaşardılar. İlya, sän ne adamsın sän? Kaç dil? Kaç dil? Türkçä dä bilersin, deersin. İnglizçä dä, moldovanca, rumınca da. Oho, şaşardılar. Nicä ölä var nicä? Bän onnara deyni bir inoplanetänin gibiydim. Biz halizdän pek şanslı halk. Biz bunu annamêêrız. Bän deerim, bän kimnä çok iş yapmadım onnarı bilmää. Evdä gagauzçaydı. Rumınca lagerlerdä, sora okulda pek ii üüredicim vardı, İvan Alekseyeviç, pek faydalı, beenärdik onda uroklarda türlü sţenkalar lafedärdi. Diil bölä oku kiyada sunsa, ama te ölä şen, şen geçärdi. Demäk, bän bişey yapmadım. Biraz inglizçä kurslara gezdim, bu kadar. Onnar şaşardı. Nedän? Allahtan verili bir baaşış bizä burayı. Çok dil bilelim. Olsun zenginnik, diil problema. Da. Onuştan analar sanêrlar ki, onnar vererlär şans, ama onnar yok, onnar keserlär şansı. Onnar bu yolda keserlär şansı. Onnar vermeer uşaana seçim. Sora çekederlär o kursa para ödemää, bu kursa para ödemää, te o kursa para ödemää. A var aylelär, birisi moldovan dilini biler, öbürü gagauz dilini biler. Hepsi rusça lafeder. Nedän? Birisi lafetsin uşaannan moldovan dilindän, öbürü lafetsin gagauz dilindä. Dışarda o rusça üürenecek, o okula gidincä üç dillän kolay-kolay lafedecek. Ne bunda prost var? Bu pek önemli. Zerä bän taa da bir şey söleyecäm. İstärsän gagauz kalmaa hem gagauz olmaa, sän lääzım birkaç dil biläsin. Bak, gagauzlar Balkannarda yaşarkana, hepsi bilärdi türkçä, o zaman gagauzça laf yoktu. Hep türkçä sölärdilär. Taa yüzü, Çakir taa yazêr kendi kiyatlarda türk dili. Gagauzça yazêr türk. Şindi burası oldu razniţa, da türkçä, gagauzça biraz başka türlü adları gider. Da o zaman Balkannarda, Bolgariyada bunnar lafedärdilär türkçä hem bulgarca. Greţiyada gagauzlar yunan dilindä hem gagauz. Braziliyada gagauzlar kim? Taa diri kaldısaydı onnar. Elbetki, birkaç yıl geeri Braziliyadan bir gagauz bana Feysbukta danıştı. Genç olan, anası gagauzka, bobası Braziliyadan. Anası, dedeleri geçmiş 1920-ci yıllarda. Ama o gitmiş türk kurslarına Braziliyada. türk kurslarına. Kendi halk dilini üürenmää. Çünkü bu gagauzluk içindä varkana, ani bän yarım benim gagauz. Benim hakım bilmää kendi dilimi. Bana yazdı, sora biz onnarlan tanıştık, anasınnan tanıştık. Büün dä yazışêrız, anasının adı Elizaveta. Büün dä yazışêrız, anası büün dä lafeder. İnsan 80-dän yukarı yaşında. Büün dä lafeder. Zar-zor, bakın, Braziliyaya geçmiş. Anası, bobası geçmişlär, iki aylä, iki, birkaç aylä. O gençlär toplanmışlar. Uşaanı üüretmişlär gagauz dilini. Braziliyada büün biler, neredäsä unudêr, akţentlän, ama lafeder gagauz dilindä. Beener onu, sever. Alla, bän esap alêrım, bizdä var bu iş. Bizi bakêrlar çok gagauz. Burada da, Moldovada da, bütün dünnedä dä, ama kim te yaşêêr başka halklarda, başka devletlerdä, Germaniyada, Evropada, Amerikada, Rusiyada, Ukraynada, onnar taa çok komentariy yazêr bizä. Pek beenerim siiretmää, özleerim gagauz dili, te sizi siirederim. Demäk, diasporada bulunarak, emigraţiyada bulunarak uyanêr bizdä bu duygu. Bän dä şiir başladım yazmaa Rusiyada üürenärkän universitettä. Bundan öncä pek patriot diildim. Te, açan koparlanêrsın, kaybettiynän, başlêêrsın paaya koymaa bu işleri. Bizdä var bu. Beki te gördüünä risk, ani yok olêr dilimiz, beki ozaman uyanacez. Britaniyadan bir filosof, Roger Scruton yazêr, ani gözellik, iilik hem dooruluk, bu üç iş incä zanaata kuvet verer. Hem yapêr ölä, ani onda olsun kuvet diiştirmää halkı. Te, sencä, kayılsın mı, ani gagauzluu, dilimizi hem kulturamızı var nicä korusun ölä incä zanaat, ölä iskusstvo, angısında olacek te bu üç iş, dooruluk, gözellik hem iilik? Herbir incä zanaat o gözellik, dooruluk hem iilik. Bu, nicä demää, красота спасёт мир. Da. Onuştan sanêrım, ani incä zanaat eer baalanırsaydı gagauz dilinin, eer incä zanaatı kurannar gagauzlar kendi yaratmalarını gösterirseydilär, annadırsaydılar gagauz dilindä, propaganda yapsaydılar gagauz dilindä kendi proektlerini, ozaman gagauz dilindä gelecek zanaatın yardımının gelecää var. Ama eer bizim incä zanaat yapannarı, resimcilär, türkücülär, peetçilär hem başka insannar sade yazırsaydılar, ama başka iş yapırsaydılar başka dildä, elbetki, gagauz dilinin gelecää yok. Bän pek beendim bu Scruton ideyasını. Zerä o baalı Platonun ideyasına, eski grek filosofun, sölärdi, ani gözellik hem incä zanaat o Allahın saklı bir dili, herbir insanın üreenä dürtmää deyni. Demäk, ani biz annêêrız bu dünneyi, kendimizi hem Allahı gözellää diidiynän, annadıynan, duyduunnan onu, ona da taa yakın olêrız. Da o iş, te o gözellik olarsaydı gagauzlarlan yaratılı ya da gagauz dilindä yaratılı, bu hem dilimizi dirildecek, kulturamızı, hem dä yaradıcıya da taa yakın olacek. Bu taraftan da meraklı göreyim. Elbetki, hepsimiz lääzım kuvet verelim bu iş için. Çünkü incä zanaat hiçbir zaman ölmeyecek. O ölä bir iş, ani o baalêêr insanı bütün dünnedä. Onun var kendi dili, incä zanaatın. Muzıka, edi nota, diil mi? Da. Resimin var boyası. Da. Hem başka incä zanaatın. Onuştan, eer biz hepsimiz barabar toplanıp da bölä bir proekt olarak deyelim, canımızda görseydik, ani o bir proekt, neofiţial uurunda, ani biz yapacez hepsini, ani gagauz dilini ilerletmäk için, ozaman sanêrım, ani faydası olacek. Sendä olaydı miliardlarca dollar gagauzlara deyni, nicä sän onnarı kullanacaydın? Bän sanêrım, ani bän açacaydım dil okullarını, многоязычный, çok dil okullarını. Açacaydım sport merkezlerini mutlaka. Neçinki в здоровом теле здоровый дух, nicä deerlär gagauzlar, lääzım. Ona hep güreşlän zanaatlandılar. Ama sade güreştä sport bitmeer. Da. Çünkü halk o zaman kaavi, açan o akıllı, açan o fizika uurundan kaavi. Saa. Saa. Hem dä elbetki, elbetki ilerletmää bilim uurunu. O zaman halkta var gelecek. Alın Koreyayı, alın başka devletleri, angılar çok kuvet vererlär, ani ilerletmää kendi bilim uurunu, ilerletmää kendi insanın eğitim uurunu. Onuştan akıllı insannarda var gelecek. Gözäl, ama akıllı insan, akıllı insan, kaavi insan. Hem fiziksel olarak, hem dä mental olarak. Bän hepsinnän, kim geler podkastımıza, İçoban kanalına, biz hepsinnän lafederiz bir işi. Gagauz halkın, türk halkına da bu baalı, pozitiv tarafları. Ne bizdä var ii hem gözäl. Da te çoyu bölä işlär gösterer. Nicä severlär dooruluu, severlär ayleyi, pek inancı insannarmış gagauzlar, hem pek işçiymiş. İşçi, ayleyi sever, inancı hem dooruluu sever insannar. Sän kayılsın mı bu kalitelerdän? Var mı ne ekleyäsin? Dooruluk o pek önemli. Eer sän dooru söleseydin, yalan sölämäseydin, sana hep insan inanacek. O bir status. Ani bu halk yalancı halk diil. Çünkü eer halk hep yalan sölersä, dostu, dooru da çeketsän sölemää, hep inanmayaceklar. Hep bölä adı gidecek, ani o yalancı halklar, bravo gagauzlar. Bundan bän kayılım. İnanç, elbetki, herbir insanın inancı lääzım olsun. Eer inanç insanda kaybelirsä, umut kaybeler, umut kaybeldiynän haves kaybeler, haves kaybeldiynän ileri iş gitmeer. Onuştan insan herzaman lääzım inansın. Herzaman onun içindä eer şüpä dä olsa, ama o şüpänin arkasında inanç olsun. Bu pek, pek, pek dooru. O işi te biz İi Çobanda da hepsi deer, neçin sän hep inanç söleersin? Te hem dil, hem kultura, hem inan, onnar baalı. Onnar yok nicä ayırılsın. Gagauz halkında taa nasıl pozitiv işlär var? Bir-iki iş var mı söleersin? Pozitiv. Ne var gözäl bizdä? Gözäl, ii. Bizim insan beener şennik. Bizim insan açık ürekli. Bizim insan beener musaafir. Bizim insan pek tolerant. Bu bir ii tarafı da var. Biraz negativ tarafı da var, çünkü biz pek tolerantız bu iştä. O kadar tolerantız, dilimizi unuttuk. Maalesef, ne baalı dillän, elbetki. Bu biraz bizi dä köstekleer, bu tolerantnost da biraz yaptı bizä zarar. Ama bizim insan şen ürekli. Bizim insan şen ürekli, bän hep dä isteerim, bizim insan hep şen dä kalsın. Neçin? Çünkü biz gideräk başka devletlerä, alalım Germaniya. Orada açan gidersin, insannar bölä, te nicä büün ava, insannar da ölä. Gözäl. Gagauzda var can sıcaklıı, gagauzda var şennik, onnar beenerlär konuşkalar, ne siz dediniz, onnar beener bu sevinci, onnar beenerlär toplanmaa, türkü çalmaa, oyun oynamaa, dans etmää. Bu önemli, bunu kaybetmeyelim. Çünkü bunu da kaybedersäk, bitti iş. Negativ taraflar gagauzlarda. Çok görmäk, hasetlik, paraya sevgi, hasetlik, hasetlik, diklik, diklik, maanacılık, maanacılık, maana bulmaa. A, maana, arkasından kötü iş lafetmää insannar. Maanacılık hem dä hep savaşmaa, kimäsä dä uydurmaa kendini. Hep kimäsä dä olmaa islää, hep kiminsä dä önündä şapkayı çıkarmaa. Bu da pek kötü iş, çünkü sonuçlar kötü. Bizdä çok iş taa var önümüzdä. Kolay yaşamak halkımızı hiç beklämeer. Biz kolay da hiç yaşamadık. Taa da zor olacek. Biz ilk günümüzdän nasıl buraya geldik, bu topraklara geldi bizim dedelär, hiç kolay yaşanmadı. Te şindi bitki vakıtlar insan haläva isteer. İsteer te ölä bir şeycik yapmamaa, gelsin, raat olsun. Ama te o raatlıın ardında, te o halävanın ardında o seni tutacek, nicä lavuşka, nicä sıçannarı tutêr, da sän sora çıkmayacan oradan. Annêêrsın? Dooru, dooru. Kapanda da bak, kapanda sizi doyurêrlar iki gündä. Gaz parasız, su parasız, ama o kapan, hepsi isteer çıkmaa oradan. Ne yazık ki, ani sän doorusun. Biz dirilecez, ama çok işlemää lääzım. Fikirimizi diiştirmää, canımızı doorultmaa, halkımızı, ama Pek, pek ii perspektivalar bizdä var. Bizim halk halizdän pek çalışkan bir halk. Haylaz halk diil. Söleyelim dooru. Ama biz lääzım çekedelim işlettirtmää. İmik. Ama var potenţial. Var, pek, pek talantlı insannar aramızda var. Ama bir gücendirer, ani o potenţial kırılêr buradan. Bakınız, ne olêr. Bakınız, bitki 2 yıl. Yarısı gitti. Yarısı, ani gitti o bir. Ama çeketti gitmää te onnar, kim ani burada islää erdä işleerlär, kim ani burada islää para kazanêr, kim ani genetik kodunu tutêr, kim ani fikirli, akıllı, onnar da başladı gitmää. Da onnar açan gider, te taa da zor duruma getirer bizi, çünkü zayıflêêr. Nasıl, açan sän kesersin aacın hem kaavi dallarını, da kalêr ufak, yufka dallar, aaç ölä hızlı gitmeer. Vakıdında Stalin repressiya yapardı, bölä insannarı kaldırardı. Elbetki, onun maanası, o oradan başladı. A şindi globalizaţiya. Oradan başladı. Hep o işi yapêr. Çünkü buraya kim geldi? Bolgariyadan. Genetik kodu. Kim istedi serbestlii, kim istedi almaa kendi ecelini kendi elinä. En aktiv olannar emigrant olêr. Da. Büün dä hep ölä. Büün dä hep ölä. Da kalêr te onnar, kimin kuvedi yok, gücü yok, havezi yok. Bekim kendilerini başka türlü görmeerlär. Ya da onnar, kim isteer bir şey diiştirmää. Kimin var taa umudu. Bekim dä onnar da bizim gibi. Burada da lääzım insan kalsın. Bizim gibi. Yani taa te burada savaşêrız, dayanêrız, savaşêrız işlemää, orada, burada, ani aylemizi bakmaa, da lääzım olmasın kırılamaa bu devlettän. Alla, saa ol, saa ol, pek gözäl lafettik. Sän İi Çoban için sölä birkaç laf. Sän bizim programmalarımızı bakêrsın. Bakêrım, bakêrım. Sölä pozitiv hem negativ işlär bizim için. Ya sölä surata bakarak. Gagauzlar dooruluu beenärmiş. Yok, negativ, açan insan yapêr ii iş, onun negativ tarafı yok. Neçin ki, ani o yapêr, o bir, haylaz diil. O nesä, o güç koyêr, kuvet koyêr, zamanını harcêêr, energiyasını harcêêr, fikirini harcêêr, kendi potenţialını buraya koyêr. Bu iştä hiçbir zaman negativ yok. Ama ii taraflar çok var. Çünkü nedän? Modern bir programma, angısını çoktan biz beklärdik. Yok bizim platformalarda taa bölä moral tarafın temaları konuşan programmalar. Yok. İkinci, gençlär geler sizä, musaafirlerä. Bu pek önemli. Neçin ki, ani gelecek bizim gençlerdä. Her onnar gelirsä, o zaman taa umudumuz var, ani gençlerimiz var. Onnar da bir şeylär yapêrlar, onnar da bir şeylär yapmak isteerlär. Yapêrlar zor mu, ii mi, kolay mı, islää mi, prost mu, o başka taraf. Ama yapmaa savaşêrlar bir şeylär. Sizä ne deyim? Sade ii gelecek sizä. Kuvet, umudu kaybetmeyiniz. Her zaman yanınızda olsun inanan sizä insannar. Hiçbir zaman yalnız kalmayınız, çünkü yalnızlık zor. Bän sevinerim, ani sizin var bakıcılarınız, kim bakêr sizä, hem diil 1000 kişi, binnärcä insannar bakêr sizä. O ne söleer? O söleer ki, ani sizä inanêrlar. Sizin lafınız onnara deyni laf. Onnar bekleerlär sizin programmanızı. Onuştan kolay gelsin işinizä. Çok yıllar taa işlärsiniz, bu proekti ilerlärsiniz. Bekim taa eni proektlär fikirlerinizä gelecek. Onnara da havez olsun, kuvet olsun, ilham da olsun. Saa ol. Siz dä saa olun, teklif ettiniz.